Croeso nôl i'r stream. Gobeithio mae Buffer Face wedi diflannu. Buffer Face. A ni'n gallu dod nôl i'r gêm heb unrhyw broblemau. A dyna ni. Felly ie. Mae'r byffro. Mae'r bloody byffro. Oedd y broblem. Byffro. Byffro. Ofnadwy. Benec. Y silly Billy. Chwech. Nice. Nice iawn. A pedwar. A pump. Yes! Sioe dda, rwy ti o dy gyfeillion yn gwneud cynnydd serol gyda'r difyrwch ymladd ma. Ie. Unrhyw un sydd gyda'r ymynedd i dal ati. Diolch yn fawr. Dwi wir yn sori am yr holl trafferthion technegol. Just stupidness oedd e, really. Achos o'n i ddim di cymryd yr Ethernet cable mas. A dwi'n sori am hynny. So. Sorry. Dwi'n sori. Right. Ymlaen. Fi am y môr leidr dwi'n credu. Odd. Fi wedi colli pawb ond bai fi oedd e, so fi ddim yn beio unrhyw un arall. Just amateur hour. Chwech. Yay! Diolch Emrys am dod nôl. God. Be ni yn gofyn i ti ddo cyn yr holl ffaff gyda'r we a fi'n just bod yn idiot o'n i heddiw achos nes i cysylltu mobile phone fi ond nes i ddim cymryd yr Ethernet cable mas i gadael hwnna cymryd blaenoriaeth so just rookie mistake fanna Ioswm a fi eisiau pimp. Right. So. Pedwar. Oh, mae angen eilrif. Silly boy. Silly boy. I'm fine. O, dim ond 3. Emrys, wyt ti wedi curo gêm gyda'r Gwrach eto ar unrhyw fel drws neu pennod wyt ti di neud e mae rhaid i fi gwybod achos fi di bod yn really stryglo gyda'r Gwrach wedi uwchraddio neu oedd o ddrychau just am nawr te diolch am ddod nôl. Sorry bod
just fi bod yn idiot oedd e, hollol idiot, achos gyda fi, fi'n dibynol ar ffôn symudol, a 4G, neu 3G, neu beth bynnag, a nes i, oedd e'n iawn wedi cysylltu, ond os fi ddim yn cymryd yr Ethernet cable allan, dyw e ddim, mae fe just yn mynd i'r Ethernet cable, a mae we dros Ethernet fi yn ofnadwy trwy broadband, so, yeah. So dyna stori bywyd. Ond, neuadd o ddrychau. Handi iawn. 5 tarian hudol. Fi'n mynd yn amddiffynol iawn i ddechrau. So, yeah. Oh god. Oh gosh. Right. Mae rhaid bod lot fwy ymysodol nawr. Un. Taflegryn hudol. 8, good. Cosbedigaeth. Done. Na, dim eto. Nes i cael sioca o run efo hi, so gath y game Alt F4 gynnau. Angen mynd nôl mewn i'r game heno, dwi'n meddwl. Oh my god, mae... Just a Gwrach yw e. Mae just... Mae'n anodd ennill gyda'r Gwrach. Dyna gyd fi'n gallu dweud. Pimp. Gwell taflu. Dim ond 2 wedyn, tro nesa. Oh, defo, fi'n offio hwnna. Yeah. Wel, am 3, fi'n falch fi di wneud y camgymeriad. Fy ddim falch, ond fi'n falch fi di... Wel, fi yn falch mewn ffordd, ond mae'n gwell bod fi di wneud y glitch gyda'r we, gyda chi nawr, okay, achos chi'n eitha nice ac yn maddeigar, neu di hwnna'n gair fi'n gwybod fel forgiving i fi, achos hwyrach ymlaen am 3, mae'r sesiwn cynta Rocket League Ysgol Cymrymni, felly mae'n meddwl bydden nhw ddim, byd nhw just ddim mor, byd nhw'n Gwrach gyda fi a ddim yn deall bod na posibiliad bod pethau'n gallu mynd wrong. A mae 17 person, mae tîm chwaraeon yn dechrau yn Cymrymni, fi'n helpu redeg hwnna, hyfforddi hwnna, gyda 1 neu 2, wel, 2 athro arall o'r ysgol. A... Ne. So, 17 disgybl wedi rhoi enw lawr. So, fi'n credu beth mae'n RNG y Gwrach yn neud hi reit anodd dod fyny efo strategaeth cyson i fi. Mae rhaid cofio, mae yna pethau yn y gêm yma sy'n random hefyd. Fel mae'n random generated yr gelynion. Mae'r spacings a pethau. So dyna sy'n neud y gêm yma mor special yw yr replayability o fe. Ond eto, mae'n gallu bod yn really rwystredig, fel ti'n dweud, i cael y strategaeth cyson yna oherwydd hynny. Right. Boom, pale crucial. Right, meddwl e trwy nawr. Taflegryn hudol, mae hwnna'n 8. So, syth o'r bat. Boom. Dyna ni. 5. Tarian hudol. Okay, 3. Sioc trydanol. Decent. Cosbedigaeth?
Yeah. Mae tueddiad y fi I bod yn, generally, yn bod yn rhy ymysodol a ddim meddwl am tariannau a adfer iechyd fel yr thing iechyd. So, mae fi atgoffa fy hun I bod tipyn bach fwy am ddiffynol. Yr 8 yna mynd I bod yn help mawr. Boom. 5. Fi ddim eisiau tarian, fi eisiau gorffen e mewn 1 nawr. 2. Ww, mae'n werth e nawr. Achos 4. Boom. Come on. Come on! Right, angen hwnna. Crochan, gwneud newid o 1 ennill Dicey o'r rif. Oh, actually. Dwi'n eitha hoffi hwnna, achos mae gen I lot o stuff eilrif. A 6. So... ennill dei newydd yn ffain, ond falle... dyna'r tacteg. Diddorol. Right, pwy fi'n mynd am? Allwedd feistr neu squid babi. Lefeli fyny mewn 2 a fi am y squid babi gynta. A wedyn mynd nôl. Rwy cadw golwg. Right. So, gwneud newid o 1 ennill Dicey o'r rif. Neuaddrychau. Dechrau dy hwnna. Boom. A... dwi... gamblo am un gwell. Na. Diweddi gyda'r un anyway, so ma'n fine. O, falle, dyna ni then. Lle ni... siams da nawr. Okay, so... handy. Handy. 6, neuaddrychau. Beth o hwn? A fi am hwnna odd. So os fi'n ffeindio rif odd nawr. Okay, siwmai Ciaran? Sut mae'r hwyl? Right. 12. Okay, fine. So... o'n I just yn trafod y Gwrach. Mae Gwrach yn gallu bod yn poen yn y pen ôl. 4. Yeah, go on then. Siwa ha! Washa ha! Cymru risg, gweld beth yw hwnna. 5. A wedyn... oh, yeah, baby. Boom. Oh, good. Lefeli fyny. Whee! Right. Dis-doppel. Neu copy dyblyg. Dyblygu. Right, mae tacteg o cadw at eil rifau. So... mae'n mynd am dyblygu. Dwi wedi bod yn tanysgrifio am 6 mis. Oh, awesome! Da iawn, Ciaran. Mae hwnna'n gwych. Wel, mae kind of yn dangos lockdown, efe? Pa faint o amser... achos... fi'n credu oedd e ddim yn bell ar ôl lockdown, o ti di dechrau tanysgrifio gwybod amdani a gwylio. So, yeah, mae amser just yn blimmin nuts. Hedfan mor gyflym.
Okay, copy dyblyg. Ydw i really angen hwnna? Na. Na, sorry. Mae hwnna'n ffantastig, though. Plus 1 dis. Brwydyr yma. Tarian 3. Oh, actually. Dysgu. Wow. Yeah, diolch Kieran. Oh. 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 Angen 6, though. Ond. Nah. Hey! Hoffi y synau. Hey! Oh. Whee! Pimp. Decent. 6 nawr, come on, 6. Come on, 6. Fi wedi rhoi 2 6 mewn. Mae'n teimlad neis pan mae hwnna'n digwydd. Tarian hudol. Falle. Fi ddim... dim ond 6 sydd angen arna i. Felly cofio hynny. Tarian. Ni tafle gryn. Mae tafl na ddim yn helpu fi. 4. 5. Dim ond 1 sydd angen. Mae rhaid fi dipio mewn i hwn. Oh well. Dim ots. Mae rhaid i fi cadw iechyd i fyny. O, sôn am cadw iechyd i fyny. Prynu. A gosod holl ddys i ddyblau. Ond y siawns o gael dyblau, though. Oh my god, be fi'n neud? So mae thing o cael eilrif, ond tarian hudol ddim. Mae'n fach yn nuts i wneud hwnna. Gwneud newid o 3. Bydd hwnna rhoi fwy. Falle fi'n nuts yn neud hwn. Dyna'r thing am y Gwrach. Ti just... Mae'n ddibynnol ar y... I don't know. Fi yn neud esgusodion tipyn bach fanna. So, allwedd sgerbwd. Gosod holl ddys i... A dda'n camgymeriad. Ond dim ots. Achos a fi am tarian hudol fanna. Newid 4. No, ddim angen hwnna eto. Fi'n mynd off y boil nawr gyda tactegau. Achos dim ond 3 DC dyfu. Odd. Croch yn air. A 4.
dim ond 2 symudiad sydd da'r boi yma, ond mae'r un yn ail ddefnyddiadwy. So, fan hyn nawr, gollod holl fus i 6, 2, 6. Mae'n risg, ddo. Mae'n risg i wneud hynny. Fi'n dibynol nawr ar 6 i gael 14, sy'n mynd i fod yn help mawr. Ond dim 6 fan'na. Fi ddim yn cofio beth mae allwedd Sgerbyd yn neud. O ie, naeth e newid nhw gyd i'r un. Oh yeah. Boom. So, oedd yn okay. Sioc drydanol. A boom. Ond fi yn lawr i 10 nawr. So, oh. 7. Gwrspel na. Blaidd. 6. 2. Fi di mynd am y tactig yma, felly fi'n teimlo... O na, oedd hwnna ddim yn tactig dda, achos oedd ddim gyda fi 2. Fi jyst wedi gwastraffu hwnna yn llwyr. Oh my god, fi'n mynd i marw achos y penderfyniadau gwael fi di wneud rownd yma. Mae 4 dis dy fe. Mae'n newydd milltithio fi. Right. Crochan air. 6. 9 gweithon hudol. Oh god. Jesus. Dim byd rhywna sy'n mynd i helpu fi fawr iawn. 2. Allodd Sgerbwd. Oh, wait a sec. Right, dweud, o'n i ddim yn gallu gwneud lot fwy na... sugar. 2. 6. Fi'n casau y Gwrach. Mae lot o bobl eraill yn casau'r Gwrach hefyd, ond fi wir yn casau'r Gwrach. So mae'r Alt F4 na ti'n sôn am. Ie, mae rhaid i fi gorffen efo na heddiw. So sorry i chi gyd. Fi ddim di llwyddo i wneud y Gwrach. Fi'n mynd i gorfod symud ymlaen fi'n credu at lefel penod 2, un o rai eraill. Os fi'n credu mae'r Gwrach ar hyn o bryd just ddim yn hapus gyda'r Gwrach. Felly, nice. Falle switcho i'r robot neu un o'r cymeriadau eraill. A mynd a wneud penod 2 nes bod fi'n barod. Ti angen bod arno fe a bod bach yn lwcus, ond... Mae ti'n meddwl fel... Mae fel gêm o gwyddbwyll gyda'r Gwrach. Ti angen meddwl cwpl o camau o flaen i gael unrhyw siawns. Felly, dyna araith am Gwrach wedi gorffen. A dyma fi wedi gorffen heddiw am yr awr Dwnsiwn y Dis.
Felly, diolch i pawb am eich ymynedd, achos mae hanner y stream yma wedi bod gyda way really rubbish. Achos nes I ddim cymryd y cable Ethernet allan. So bai fi oedd e. Ond, mae sesiwn gyda crew bobl ifanc a channel YouTube Gamau Fideo yn dechrau am 3. Mae gyda ni treialau Rocket League. Mae ysgol Cymrymni fi'n helpu hyfforddi'r tîm yna. Achos ar ôl doleg maen nhw'n mynd I dechrau'r e-sport championships Prydain ysgolion. Neu ysgolion Prydain, beth bynnag. So, os chi o gwmpas, mae diddordeb y ti mewn Rocket League, neu just, a diddordeb. Dewch draw I channel YouTube Gamau Fideo a byddwn ni yn neud treialau y game 3 yn erbyn 3. Siwr o fod y gorau, just y tîm sydd yn ennill yn just cario ymlaen I gweld pwy yw'r gorau. Felly diolch am hynny. Nos fory, falle, nawn ni chwarae Among Us os chi eisiau ymuno mewn. Achos oedd yna sesiwn really hwyl tro diwetha. Mae rhaid fi wneud poster a danfod hwnna mas, actually. Okay, so na I weld chi fory a ymuno gyda'r Discord os chi heb, a bych chi'n gallu gwybod I gallu chwarae Among Us gyda ni nos fory, nos Fercher, hanner wedi 7. Okay, pob hwyl, tara, diolch pawb, Emrys, Kieran, pawb arall sy wedi bod yn gwylio. Na I gweld chi cyn bo hir. Iawn, tara.